bạn nào khi là YouTube này thay bằng tiếng này chụp đó Tapescriptsใน chapter 4 unit 11 bạn á chẳng dừng sập và sập group cả sang tầng đi sập Tapescript và nó cũng đi bỏ lại nó hỏi đi vì chỉ này chỉ khăn mũi nó và những tôi tạm đàn được đi biến phrase mình vocabularyสำคัญเราที่นี่นะ 4.11.1 A. Hero has to push down on my arms. B. I have to push back for as long as I can. C. I have to hold my partner's feet. D. He has to sit up. E. I have to throw a punch. F. My partner hero has to hold my hand and push. End of Tapescript 4.11.1. Mày mở A hết đó bà. Hero has to push down on my arms. Okay. Hero và hero trầu nó has to cứ trầu phơi bảy mũi đó. Bà cứ sòng cọt và push down on cứ sòng cọt lơ bảy mũi bây giờ đấy bà. Chứ push down on my arms. Tôi sòng cọt bay để bọc nhom. Sòng cọt bay bọc nhom. Sòng cọt bị lơ màu đấy. B. I have to push back for as long as I can. Mà khi nhóm trầu nó bà heo thú trầu đài bà nên ai phải dùng heo thú bây là hero has to he she it has to đó we you they I have to okay là push back và push back cứ push back thao tha to là lòng mà mình nhé okay rồi chẳng mình nhé sừng cọt cho có phải dưỡng to là lòng mà mìnhคือtục đấy toàn tục nó mình oi cái cọt bàn đó oi bàn dư ta được nhầm ai thừa bàn đấy lón nó cứ bàn dư vậy đó mà cái ấy nó cứ giờ bị cà biệt thiệp dư ta được ai thừa bàn I can see I have to hold my partner's feet mà khi nhầm tới cái mà khi nhầm tới hold cứ cản nó có tục và tao tục ở chướng tay cùi bọc nhầm đấy okay. He has to sit up có trâu ngơ bằng cùi và sit up cái ngơ bằng cùi thấy ở đây thì khỏi mình thấy ngơ bằng cùi thì chẳng đó và nó cứ cho là nạp ra và I have to throw a punch và khi nhóm từ bà đào là mùi đầy nữa punch cứ đào là vậy đó chẳng throw nó cứ cậu về cho dương mày khỏi cứ throw a punch cứ đào lên mà đòn đấy đào mùi đầy đấy mình tham mà đấy và ra throw punches cứ đào cho ra đến và đào cho ra đòn như thế và okay, my partner hero has to hold my hand and push mà chẳng ai côบอกnhưng cứ hero cứ trâu cái mà từ tốt đầyบอกnhóm hơi rùng và nè rùng chỉnh đấy là tốt thấy rùng chỉnh mà cái cái đào dướng cái vì dướng chân thầu tốt thấy rùng chỉnh là chơi chẳng nhiều ta lấy nhưng mà ta tiến này Tapescript 4.11.2 A. I have to wear studded boots. B. I don't have to use my hands when I play. C. She has to bounce the ball. D. She doesn't have to use her feet. E. I have to use a racket. F. I don't have to score goals. G. He has to use his hands. H. He doesn't have to use a racket. End of Tapescript 4.11.2. Okay. Và ta rồi đấy. I have to wear studded boots. Studded boots. Và cái bài chương cây lá. Bài chương cây lá cứ nó cho bạn hai không bị gì hết cứ bài chương cây lá và cứ miền lại chuyện bẩn la đâu kháng cao bạc bài chương rồi có bây giờ ta studded cứ cái hạt bò cái hạt bẩn bò ở bây miền lại nè chia bà la liên tranh màu trắng đấy họ cái mà thì khởi nhập sẽ chơi cái lá cứ lẹ lại trắng ấy và
មានថាវ៉ាត់អញ្ចឹងឯពីថា study គឺនៃទូទៅដល់នោះគឺថាបន្តចេញពីផ្ទៃណាបាទដូចជាឲ្យយើងក៏យើងដាក់ដាំអីមួយទៅគេថាដាំហ្នឹងបាទគេដាំត្បូងដាំអីហ្នឹងក៏ study ដែរយើងណាបាទ study bell បាទគឺខ្សែក្រវ៉ាត់មានដាំត្បូងដាំស្អីមួយឲ្យវាលៀនចេញមកអញ្ចឹងណាអូខេទៅលើផ្ទៃក្បាលខ្សែក្រវ៉ាត់ឬក៏ផ្ទៃសាច់អីមួយទៅណាអ្នកគ្នាណា studied ចង់និយាយចឹងបាទជា study boot គឺស្បែកជើងហាត់កីឡាបាទណាជាស្អីគឺស្បែកជើងសម្រាប់ទាត់បាល់តែម្ដងយើងណាគេ study boots I don't have to use my hands when I play បាទខ្ញុំមិនត្រូវបាទខ្ញុំមិនត្រូវប្រើដៃរបស់ខ្ញុំណានៅពេលខ្ញុំលេងនោះទេណាបាទលេងកីឡាមួយណាមួយតើគាត់លេងគេហ្នឹងបាទ she has to bounce the ball អូណាកាលយើងត្រូវបោកបាល់ណា bounce របស់គឺបោកបាល់ឲ្យវាបោកប៉ះផ្ទៃឲ្យវាងើបឡើងវិញប៉ះផ្ទៃឲ្យវាងើបឡើងវិញណាបាទ bounce the ball she doesn't have to use her feet បាទនាងមិនត្រូវបាទប្រើជើងរបស់នាងទេអូខេបាទប្រអប់ជើងណានេះបាទ feet I have to use the racket អូខេខ្ញុំត្រូវប្រើដងរ៉ាកែតបាទដងគេគឺដងវាយកូនសីនេះបាទណាអូខេ I don't have to score goals បាទខ្ញុំមិនត្រូវបញ្ចូលទីទៅទេគឺសុទ្ធបញ្ចូលទីទៅទេណាបាទ score goals អញ្ចឹងណាhe has to use his hands បាទគាត់ត្រូវប្រើបាទដៃរបស់គាត់បាទណាប្រអប់ដៃយកប្រអប់ដៃយកលេងកីឡាអីគេអ្នកគ្នាបាទអូខេ he doesn't have to use the racket បាទគាត់មិនត្រូវប្រើបាទឬក៏មិនចាំបាច់ប្រើដងរ៉ាកែតនោះទេបាទណាអូខេបាទអញ្ចឹងយើងមើលបន្តទៀតបាទចា៎ឥឡូវយើងចូលដល់ Tapescript 11.3 អូខេបាទគឺជាការសន្ទនាមួយដែរបាទវិញដែរបាទតោះស្ដាប់ណា Now listen everyone Tapescript 4.11.3 Welcome everyone. This is CTN reporting from the final of the boat race. We're speaking with Mr. Savan, who is a rower with the Kampong Chnang team. Good afternoon, Mr. Savan. Good afternoon. Could you tell us about being a rower, please? No problem. I have to train very hard because I have to be very fit. I don't have to steer the boat, but I have to row quickly at the same speed as my teammates. Could you give us some information about the drummer on the boat, please? Our drummer is called Vatay. She has to play fast, so the rowers go fast. She doesn't have to train hard, but she has to play as loud as she can to give us energy. Thanks. What about the dancer? Our dancer this year is a bit strange. He's called Finn, and he's from Scotland. He has to dance to scare away any bad spirits. He doesn't have to row the boat, but he has to dance to encourage us and give us power. Thanks, Mr. Savan. Good luck for your race today. Thank you. It's been a pleasure. End of Tapescript 4.11.3 អូខេបាទតោះហ្នឹងណាគួរចាប់អារម្មណ៍ដែរបាទនេះតើទៅជាមួយនឹងពិធីបុណ្យនេះគេអូខេយើងចាប់បានទេបាទគឺ Water Festival បាទគឺបុណ្យដងទូកណាអូខេ Welcome everyone បាទ Welcome everyone មកគឺជា reporter គាត់និយាយបាទ reporter គឺអ្នករាយការណ៍ព័ត៌មានណាអ្នករាយការណ៍ព័ត៌មានយើងអូខេបាទស្វាគមន៍គ្រប់គ្នាបាទស្វាគមន៍អ្នកនរគ្នាបាទ Welcome ណា everyone This is CTN reporting okay This is CTN reporting from the final of the boat race បាទចឹងខាងនេះគឺជាការរាយការណ៍របស់ស្ថានីយទូរទស្សន៍ CTN ណាបាទពីការបណ្ដាំទូកណាពីការបណ្ដាំទូកវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់បាទ final គឺផ្ដាច់ព្រាត់របស់យើងណាគឺចុងក្រោយឲ្យដឹងឈ្នះនឹងចាញ់ណាបាទណាទី1ទី2អីទៅwe are speaking with Mr. Savan who is a rower with the Kampong Chnang team បាទយើងកំពុងតែនិយាយជាមួយនឹងលោកសវណ្ណណាបាទអូខេ we are speaking with យើងកំពុងនិយាយជាមួយណាម្នាក់ណាបាទ speak with somebody បាទនិយាយជាមួយណាម្នាក់
លោកសវណ្ណដែលជាហ៊ូដែលជាអ្នកអមទូម្នាក់ណា rower គឺអ្នកអមទូcủaយើងណាអូខេអ្នកអមទូម្នាក់ឬក៏កីឡាករអមទូម្នាក់ណាបាទបាទជាមួយនឹងបាទក្រុមមកពីកំពង់ឆ្នាំងបាទណាអូខេ Good afternoon Mr. Savan អូខេបាទសួស្តីបាទទីពីសួស្តីលោកសវណ្ណណា Good afternoon បាទទីពីសួស្តី Could you tell us about being a rower please បាទតើអ្នកអាចប្រាប់យើងមកទេអំពីអូខេការធ្វើជាអ្នកអមទូឬក៏កីឡាករប៉ុណ្ណាទូហ្នឹងបាទសូមប្រាប់យើងមកទេអូខេ no problem អូខេមិនបញ្ហាទេបាទអាចប្រាប់បានណាបាទ I have to train very hard បាទខ្ញុំត្រូវវឹកហាត់បាទខ្លាំងណាស់បាទ very hard ខំវឹកហាត់ខ្លាំងណាស់ណាចេះអញ្ចឹងបាទ train គឺវឹកហាត់យើងអូខេ because I have to be very fit ពីព្រោះខ្ញុំត្រូវគេបាទខ្ញុំត្រូវបាទមានសុខភាពមាំទាំណា fit fit គឺមានសុខភាពមាំទាំគឺរាងកាយយើងមាំមួននិយាយទៅណាបាទអូខេ I don't have to steer a boat បាទខ្ញុំមិនត្រូវណាបាទខ្ញុំមិនចាំបាច់ក៏មិនត្រូវបត់ទូកឬក៏កាច់កោទូកអីទៅទេបាទណាបាទbut I have to row quickly at the same speed as my teammates ក៏តែខ្ញុំត្រូវគេបាទ have to បាទខ្ញុំត្រូវបាទអមទូកណាបាទ row ទេ row អមទូកបាទអមទូកលឿនបាទយ៉ាងលឿនណាបាទអូខេបាទយ៉ាងលឿនឲ្យលឿនដូច at the same speed as នេះបាទឲ្យលឿនដូចឲ្យមានល្បឿនដូចក៏ឲ្យលឿនដូចបាទគឺមិត្តរួមក្រុមរបស់ខ្ញុំណាបាទមិត្តរួមក្រុមក៏កីឡាកររួមក្រុមរបស់ខ្ញុំធីមនេះគឺមិត្តរួមក្រុមម្នាក់ដែលធ្វើការក្រុមជាមួយគ្នាណាអូខេបាទ speed គឺល្បឿនវាណាបាទអញ្ចឹង the same speed គឺថាល្បឿនឲ្យនេះas ដូចបាទវាណា reporter could you give us some information about the drummer on the boat please អូខេតើអ្នកអាចផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យយើងមួយចំនួនបានទេណា information គឺព័ត៌មានណាបាទអំពីអ្នក V score ណា drummer គឺអ្នក V score នៅលើទូហ្នឹងបាទសូមប្រាប់បានទេ our drummer is called វត្តៃបាទអញ្ចឹងគឺថាអ្នក V score យើងគឺឈ្មោះថាវត្តៃ she has to play fast so the rowers go fast បាទខណៈនាងត្រូវលេងឲ្យលេងឬក៏ V score ហ្នឹងឲ្យលឿនណាបាទអញ្ចឹងឬក៏ដើម្បីឲ្យណាបាទសូលគឺដើម្បីឲ្យអ្នកអមទូរបស់យើងគឺថាចែវបានលឿនដូចគ្នាផងដែរណាចាshe doesn't have to train hard but she has to play as loud as she can to give us energy បាទនាងមិនចាំបាច់ណាបាទក៏នាងមិនត្រូវបាទវឹកហាត់ខំវឹកហាត់ពេញទេប៉ុន្តែនាងត្រូវគេបាទត្រូវលេងឲ្យក៏ត្រូវ V score ឲ្យលឺណាតាមនាងអាច V ឲ្យលឺបានណា V ឲ្យលឺតាមអាចធ្វើបានដើម្បីផ្ដល់នូវថាមពលដល់យើងណាបាទអូខេ Thanks what about the dancer អរគុណបាទហើយចុះអ្នករំវិញក៏អ្នករបាំវិញបាទអ្នករបាំទូណា Loves គឺខ្សែបាទ Our dancer this year is a bit strange បាទចឹងអ្នករំក្បាលទូរបស់យើងឆ្នាំនេះគឺដូចជាប្លែកតិចហើយណា a bit strange បាទរៀងប្លែកតិចហើយបាទ he's called Finn and he's from Scotland បាទគាត់ឈ្មោះថា Finn ហើយគាត់មកពីគេបាទប្រទេស Scotland ណា he has to dance to scare away any bad spirits បាទគាត់ត្រូវរាំបាទដើម្បីបាទបន្លាចណា scare ហ្នឹងបាទ scare away បន្លាចឲ្យចេញឆ្ងាយណាបាទបន្លាចណាបណ្ដេញបន្លាចវិញ្ញាណអាក្រក់តែឡាយណាឲ្យចេញចាកឆ្ងាយទៅណាបាទ He doesn't have to row the boat but he has to dance to encourage us and give us power បាទគាត់មិនចាំបាច់ណាអមទូកទេក៏តែគាត់ត្រូវរាំណាបាទទៅរាំដើម្បីជំរុញទឹកចិត្តណាយើងណាអូខេហើយនឹងផ្ដល់ធម៌ពលដល់យើងអូខេThanks Mr. Savan good luck for your race today បាទចឹងអរគុណលោកសវណ្ណបាទសូមមានសំណាងល្អសម្រាប់ការប្រណាំងទូករបស់អ្នកនៅថ្ងៃនេះណា Thank you បាទអរគុណ It's been a pleasure បាទអរគុណបាទជាក្តីរីករាយបាទអូខេដោយក្តីរីករាយ It's been a pleasure បាទអរគុណយើងចាប់ពីហ្នឹងដែរណាបាទ
យើងឆ្លើយតបគេនៅពេលគេអរគុណយើងថា it's been a pleasure គេឬ it's my pleasure គឺបានដែរអញ្ចឹងណាគេដោយក្តីរីករាយណាអ្នកនរគ្នាបាទតើយើងមើលបន្តមួយចំណុចទៀតអូខេបាទគឺ 11.4 let's go បញ្ចប់ហើយ Tapescript 4.11.4 1. I have to train very hard. 2, I don't have to steer the boat. 3, She has to play fast. 4. She doesn't have to train hard. 5, He has to dance to encourage us. អូខេតែពេល End of Tapescript 4.11.4 យើងបានបកប្រែឲ្យមិញអស់ហើយបាទអញ្ចឹងយើងមិនបាច់បកប្រែទេអូខេណាយើងចប់ពីនេះហើយទេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាក៏ភ្លេចចុច Subscribe មួយទៅដើម្បីទទួលបានវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្មីជានិច្ចជារៀងរាល់ថ្ងៃSubscribe ហើយអ្នកនរគ្នាចុចយកសញ្ញាកណ្ដឹងថាទៀតកណ្ដឹងរោណាអ្នកនរគ្នា Notification Bell ណាបាទអញ្ចឹងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយ